Choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi, choonadi chimamasula. Choonadi chimamasula. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale mtumiki wanu believer lero pa 28 February 2025, muvi wa chiponyeponye. Subtopic today: mzimu wonama. Tikuwerenga buku la Joshua, Joshua chapter number 9, verse number tiyameni number 3. Mawu otsogolera: Joshua anyengedwa ndi Agibiyoni napangana nawo chinzimu chonama. Chichewa china, Joshua anamizidwa ndi Agidiyoni nkupangana nawo. Verse number 3 mamukana kuti, koma pamene nzika za Gibiyoni zinamva zimene Joshua anawachitira Yeriko ndi Ai, zinachita mochenjera nizimuka nizioneka ngati mithenga, nizitenga matumba akale pa abulu awo ndi matumba a vinyu akale ndi ong'ambika ndi omangamanga ndi nsapato zakale zazigamba pa mapazi awo, nizivala nsanza ndi mkate ndi mikate yonse yakamba wawo inali youma ndi yoyanga nkhungu. Ndipo zinamuka kwa Joshua kumisasa ku Giligali, niziti kwa iye ndi kwa amuna a Israeli, "Tinachokera ku dziko lakutali, chifukwa chake mupangane nafe." Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ulemelero, matamando ndi mayamiko zipite ku mpando wanu. Tiuyamikaninso chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tilankhuleni Ambuye, dzudzulani ende tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Kunalinji nsabatayi? Omvera, Mulungu akutidabwitsa wiki ndi wiki. Mulungu akulankhula wiki ndi wiki. Mulungu akuchenjeza wiki ndi wiki. Mulungu believer avumbulutsa zatsopano wiki ndi wiki. Motinso wiki inoyo muvi waponyedwa, muvi waponyedwa. Kubayidwa ndetabayidwa, uchitapweteka. Mwana Mulungu, tili ndi Yesu amene ali dokota amene amapoletsa mabala. Dziko langa, dziko langa, dzinthu sizili bwinoyi. Kunalinji msabatayi? Lolemba ife tinaona dzinthu zimene zimayambisa misala. Believer, muvi pamenepa unapweteka. Kwadzadza openga, kwadzadza misala. Ndefe tinayang'ana, kodi chimayambisa misala nchani? Ndiye tinanena kuti pali anthu ena openga, mutu wawo udabhaizika, pano adavula, akuyenda m'misikamu chifukwa chakuti ankafuna kuti akhwime. Anapita kwa sing'anga, adapusisa, adalephera chizimba, pano ngamisala. Pali ena, believer, ngamisala chifukwa cha mizimu yoyipa idalowa onga legiyo. Pali ena ngamisala onga Nebukadineza amene adafika pakuchoka pamaso pa Mulungu nkukhala wa matukutuku. Ndiye Mulungu adampengesa, nadya udzu wakuthengo kwa zaka 7, nakhala wamisala mutu mwace, nzeru zake zofanana ngati tonde, zochitika zace onga tambalatambala. And dziko idachita kumpenya kuti madala aja ayaluka, apenga. Ndiye Jehova anena kuti adzakhalanso lungalunga akadzazindikira kuti wamwambamwamba ndi amene amalamulira. Chifukwa mfumu uyuyu chidali chimfumu choyipa chopembedza mafano, adawumiriza mbumba ya Chiyuda kulambira chifano chosema. Chidali chimfumu chodzitukumula, chimfumu chodzimva. Ndiye Jehova kumwamba adamphwesa, adampengesa misala. Manena ife tchalichi kwadzadza openga, timanena ife ambiri lero ngovula. Sitimadabwa, sitimadabwa wina kuchita kumadabwa naye, kodi mutu mwachemu bwanji avala ngati chiweto? Bwanji akupanga ngati chiweto? Sichina, believer, nkupenga, nkupenga, nkupenga. Nzeru zikatha, chimamuna chachikulu kwambiri chimagonana ntiwana, misala. Nzeru zikatha, chinzimayi cha ulemerero wake mudzachimva chikutchuka ndi chibwenzi, mwana wang'ono kwambiri wa zaka 18. Believer, msamadabwe, mziwanda, misala, misala. Siya nyumba yako yabwino ndikupita pa tchire ndikukagonana ndi wina, misala, misala. Kunalinji sabatayi? Muvi pa believer unabaya pwa. Dzambiri zidapenga chifukwa chakukula mtima, dzambiri, dzambiri dza chinzimu, chinzimu onga cha Nebukadineza. Dzambiri, dzambiri dzapenga chifukwa chofuna kulemera. Dzambiri, dzambiri dzapenga chifukwa chofuna maudindo. Dzambiri dzapenga misalamisala, dziwanda dzidango alowa kukhala nyumba aa, kumangokhala kumanda, kukhala pansi iyayi, kuvala molongosoka iyayi, dzovala dzonse kumangooneka dzofupika, dzominula, kumangoonesa mchombo panja, kumangoonesa ntchafu zonse panja. Mukuzofa cha misala, misala. Kunalinji msabatayi? And ife Lachiwiri tinaona, tinapenya kulumala. Dziko, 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 anthu akuyenda motsimphina. Ndiye tinamuona ife oluma, tinaona olumala awiri, wina wochita kubadwa naso kuchoka m'mimba mwa mayi, wina wochita kugwesedwa ndi alesi. Kulumala, kulumala. Ena ngolumala chifukwa cha ngozi, ena adachita kubadwa ngolumala, kulanda mbuyawo, kuzunguza, kulanda mbuyawo, njala mchuno, kulanda mayawo, kuledzera, kulanda gogo awo, kupenga, kulanda dzamimba dzochita kubadwa nazo. Anthu amachitana kuti kamtundu akaka nkamahule, kamtundu akaka, kuyambira mbuyawo, mayawo, asisi awo, achemwawo, kamtundu akaka, akaka nkachigololo, kamtundu akaka, akaka, akaka nkokhwima, kamtundu akaka nkadzibagera-bagera. Believer, dzochita kuyamwira, dzochokera nadzo mimba. Zimangofunika Dr. Yesu kuti aongole kulumala kumeneko. Ena mudachita kugwesedwa. Timanena ife nthawi zinanso alezi osalongosoka, osadziwa kugwira ana, amagwesa ana. Alezi oneka ngati akulu, ena ana mkungu yanu okukulangizani, timatere timatere, adakugwesani, adakuthyolani miyendo. Mudaona apatsogolo panu akuchita uchimo, ndiye mudaona ngati si vuto. Zotsatira zake inunso ana mudalumala, mudalumala. Mbusa akakhala ndi akazi awiri, ayembekezere amembala ache onse dzipamembala zonse dzamitala dzokhadzokha. Akakhala mbava, amaberekanso zimbava dzokhadzokha. Akakhala tambwali, atambwali okhaokha. Ndati manena kuti ena adachita kulumalitsidwa, ena adachita kubadwa nazo, moti kumana kwinako dzochokera mmimba. Mayi ake adali womana, sadali kudya ndi anthu. Agogo ache adali womana kwambiri, mwananso abadwa nazo. Ena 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 mudzapeza mu mpingo lero kupemphera satha, kupembedzera amudzafacha. Mwina adagwesa ndi mulezi, sadawuze kuti kupemphera nkofunikira, sadawuze zakusala kudya, sadawuze za intercession. Zotsatira zake, believer, tamvera, ndi chimunthu chachikulu chidayamba kale kupemphera, koma pemphero sichimatha. Kusala kudya dololo, intercession aa, kupemphera olo kudayisa chakudya ayi, pemphera pogona ayi, mkati mwa usiku olo ekha 1 hour ayi, chifukwa cha ngolumala, adamulumalitsa mulezi wake. Alezi enanu mukayankha, alezi enanu mukayankha. Aha. Nenani choyenera kuchitacho. Chifundo sadziwa, chidabadwa cholumala, ena chidachita kugwesedwa. Kuthandiza sichidziwa, chakhumi saperekayi. Mulezi adamuza kuti iyayi, akudyera, akudyerenda, akudyerenda. Tikamapereka tithe, timapereka kwa Ambuye. Ndiye mulezi adamuza, "Ah, osamapereka, tili ndi azungu." Mudzadzi mipingo dzina chifukwa chokhala ndi azungu, anthu adafa, adalumala. Bwanji? Azungu adzitipasa, azungu adzitipasa, kumangopempha nthawi zonse kwa azungu, iye safuna kupereka. Believer, kwalembedwa m'malemba, patsani, kudzapatsidwa kwa inu. Ukamangodikira kuti azungu adzikupatsa, moyo wako udzakhala chimodzimodzi. Ndipo anthu dzina dzalumala kwambiri chifukwa chokhala pansi pa azungu, kuona ngati azungu adzingoapasa koma iwo samapatsa. Dzimipingo dzambiri dzaonongeka chifukwa maso ali piriwiri pa mzungu. Ndimati ndilizakhwerere kumene kundi kulumala. Ngati simusamala, akulumalitsani, akulumalitsani mulezi wanu. Phunzitsa moyo wako pereka chachikhumi, phunzitsa moyo wako pereka zachifundo, phunzitsa moyo wako kwakomera mtima anthu ena, phunzitsa moyo wako nditi uphunzitsa moyo wako kudya ndi ena. Koma ukangokhala wowumira, ine sindimadabwa kuwumira kumene kubwa. Mulezi adamgwesa, adamulumalitsa. Kunalinji msabatayi? Ndi Lachitatu, ife tinaona Lachitatu mzimu wakusabala. Ndiye tinawerenga buku la Yohane, khalani mwa ine, ndi ine mwa inu, monga nthambi payokha singathe kubala. Kuzimu kwanu muli ndi chipatso inu? Mwayamba kalekale kupemphera, muli ndi chipatso? Mumathanji anthu amadalisika pa inu ndi chani? Pali mphatso yanja Mzimu Woyera pa inu? Mwabalanji inuyo? Mphatso zilipo 9, muli ndi mphatso yanji? Ndikukamba ndi inuyo. Pali mphatso jamawu anzeru, chidziwiso, kuzindikira mizimu, uneneri, malilime, kumasula malilime, chikhulupiriro, zozizwa ndi machiritso. Yanu nditi? Yanu nditi? Kapena chipatso chenichenichi cha Mzimu Woyera cha Agalatiya 5 verse number 22, chikondi, chimwemwe, mtendere, Kukoma mtima, chifundo kapena kuleza mtima bwa, chifatso, chikhulupiriro, chiletso bwa. Mwabalanji pai? Mumakomera mtima ena? Mkati mwanu mzimu anachitanji pai? Ndinu gojo kapena ndinu wouma kapena mwabalanji? Kunalinji nsabata? Believer, muvi unabaya. Kunalinji? Haleluya! Muli nchani? Mwabala chipatso chani? Mumatha chani? Kulalikira kapena kuyimbira kapena kuvinira kapena ndinu gojo ouma kuzimu? Nanga zimene inuyo mumachita mwaphunzitsako wina? Ndikukamba ndinu akulu ampingo, ma secretary, treasurer, zimene inu mumachita mwaphunzitsako ena? Muli ndi mwana amene akhoza kuchita inuyo kulibe? Muli naye mwana amene mungathe kunsiyira, "Tapanga zakuti, ine ndili busy. Tapanga zakuti, ine ndikupita kwakuti"? Muli naye mwana? Muli naye spiritual daughter kapena spiritual son? Muli naye wina amene akhoza kuchita m'malo mwanu? Mwana wanu utu amafanananso ndinu. Ndefe tinanena chifukwa muvu unaponyedwa pamenepa. Haleluya! Mbava chimabalaso mbava. Ine ndaona ine wina wake abala mwana ake ndi iyeyo ndendende. Chimunthucho nchachimasomaso, amene amantcha kuti mwana wanga nchachimasomasonso. Mangodabwati akuluwa ana onse anchala mchuno, iwonso anchala mchuno ana. Haleluya! Ndinapereka chitsanzo kuti pali ana ena akangoyima, ena kuchita kudabwana kuti amene ndani amene. Wina wa ku UK ati, "Nimaona, nimamva wina wotumikira mawu anu ndendende." Dzibala, usamakhala gojo, usamakhala gojo. Ndipo alipo ambiri ena akangotumika, believer. Haleluya! Muli mwana? Ndinu obala inu kapena ndinu gojo? Mulibe mwana, ndinu ouma. Ndeti napasana chochita kunziko kuno kuli chinzimu chouma, chinzimu chofera m'mazira, chinzimu chopolosa, chinzimu cha ufiti. Pemphera kuti asaphe moyo chako. Pali ena zawo zimangofera m'mazira, zawo ena zimangopolosa, za ena zimabadwa inde, komano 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 zimafa. Kukwatidwa khalama zaka 2, chiukwati chasokonekera. Mulungu atilankhula nsabata imeneyi. Kunalinji nsabatayi? Ndiye dzulo, dzulo ife tinaona mzimu woyiwala. Kuyiwala uwu ndi mzimu woyipa, believer. Mzimu woyiwala ukakukakamira, umayiwala chilichonse. Ndiukamba ndi ena, believer, ndi zimene sabata ino Mulungu atilankhula. Ndiukamba ndi ena muli ndi mzimu woyiwala. Kuyiwala, kuyiwala nkhani imene mwakambirana, ndayiwala. Kuwuzidwa nkhani, ukupita ukanene zakuti, ukangonya kunyamuka, "Andiuza chani? Andiuza chani? Andiuza chani?" Chinzimu choyiwala, believer, ndifuna ndichipemphere chinzimu ichichi, chaononga zinthu. Sauli adayiwala zimene adauzidwa, adayamba kusunga zosena kusunga. Ndikukamba ndi ena mmathochoka panja, ndikulowa nyumba, ndikupita ndikatenge panja pacharo, ndifuna ndikatenge mpeni nyumbamo. Kulowa nyumba muja, kungofika kandi ku kitchen, pwapwa pwapwa, maso mwamwa mwamwa, "Ndabwereranji nyumba muno? Ndabwereranji nyumba muno? Ah, ah, ndifuna china chake." Kenako umadzatuluka, kafikanso padaliwe paja kuti ukhale panso, umadzakumbukira, "Ah, ndimafuna mpeni." Ndomachita kuthamanga, "Mpeni, ndimafuna mpeni, mpeni, ndimafuna mpeni, mpeni," mpaka na nyumba kaupeza mpeniwo. Chinzimu choyiwala, musaka kupemphereredwa. Kuyiwala, kuyiwala. Ena mudapasidwa makalata, mudayiwala. Ena mudapasidwa meseji, mudayiwala. Ena mudauzidwa chochita, mudayiwala. Ena mudauzidwa date iyi ya ma interview, mudayiwala. Ena mudauzidwa nthawi zopita ku ntchito, mudayiwala. Ambiri mwachosedwa ntchito, mudayiwala. Ndimati ndilisekhwale mzimu ungoyipa kwambiri u umakuchosesa pa udindo. Mzimu umene uwu umakulusisa zinthu. Mzimu umene uwu umakuchedwetsa. Zoti manena kuti ukangoyiwala PIN yako, PIN code yako, ndalama sungatenge. Ukangoyiwala signature yako, ndalama sungatenge. Wina nachita comment dzulo, mwana wanga wakumzuzu, akuti, "Daddy, zandichitikira mbanki. Ine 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 kusaina, kupereka, aha, bwanja kuti kusiyana chithunzi ichi ndi chanu, foto indendende ndinu." Akaunti ndi yanu ndithu, koma signature ati kulemba kupita kubwezedwa, kulemba kupita kubwezedwa. Afuna zikhale ndendende kuti kukangoyiwala sakupasa zako. Ndi angati amene ayiwala kuti ngapa banja? Adayiwala kuti ndi mkazi ngofunika mwapaderadera adzilemekeza mamuna ake. Adayiwala, adayiwala kuti ndi mamuna wa munthu wina, akusweka nthawi yake. Adayiwala, adayiwala kalekale. Believer, kuli chinzimu choyiwala zoti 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 amafunikira kuti mkazi adzimvetseredwa. Adayiwala. Apa panabwera ma comment ochuluka dzulo. Zibambo ambiri salabada zimene akazi awo akunena, salabada. Mkazi akunena izi, iye ali busy pa laptop, ali busy pa foni. Anena nena, Ukamaliza kudzafunsa, "Ah, pajo mati chani? Ndimanene numati Aya, pompaja dali busy pa foni." Simungasiyeko foni pansi ndikumumuyang'ana mkazi wanu, kuonesa chidwi kuti muli ndi iye, ndikupanga attention kwa mkazi wanu. Mkazi anene mpaka namalize. Mkazi azichita kumva kuti zimene ndikunenazi zikulowa ndipo zikumukhudza, afuna atengepo mbali. Zimene ndikunena zamunanga akulingalira mozama. Kenako ndikumamtonthoza mkazi, "Sorry, ndamva pepa, koma ndi zimenezi sizidakhale bwino. Ano tipanga motere, tipanga motere, tipanga motere, tipanga motere." Koma dzamuna dzina sidzilabadira olo mkazi akunena uku, mpamene foni nthawi ina foni ja osayankha, kumvetsera kuti akazanga kunena chani. Mundimva ka? Mumuyimbira after akazanu ati akatha kunena, koma simumawerengera akazanu, simumalabada akazanu. Mwayiwala kuti ndi thupi limodzi, mwayiwala. Aha. Azimayi ena ankachita kwera phiri funa mamuna. "Ambuye, mundibase banja, mundibase banja. Ambuye, mungandibasa mamuna, ndidzachita kumbereka kumbuyo. Mamuna amene, Ambuye, adzachita kumvetsa kuti akwatiradi mkazi weniweni." Lero Mulungu adakupasani banja, mwayiwala. Mwamba kunyoza, simukumulemekeza, mwamba kumulalatira, mwamba kunena zanu zanu. "Ayi, iweyo ndi ine timasiyana. Tikamatsagana umaoneka ngati wantchito wanga. Ineyo ndine dibwilidibwili, iweyo kasilimu ngati iwe. Anthu akunena kuti sukundiyenera ine." Inu, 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 akamanena kuti sakukuyenerani akutanthauza cha? Muzisamala mzonena za anthu, chifukwa anthu ena akafuna kuyamikira amanyoza wina. Mukamayenda pansamvekera, "Aa, ndiye chimanga chimalola opanda mano eti?" Ndiye ukamva choncho mkazi matukutuku, ndiye kuti basi, ineyo mamuna wanga ngosandiyendera. Ena manena kuti, "Eh, koma ndiye zabwino zimadyedwa mpumbwa," eh? Timiyambi tonyoza ngati itoto. Mzimayi uzisamala kwambiri kuti banja udayipeza movutikira. Ennene pano mabanja akusowa, mabanja akuvuta. Ukakhala pa banja usayiwale mchengere, msamale, umumvere, umkonde. Ukangoyiwala udzaluza, udzaluza, udzataya, udzataya chomwetamweta opatapata. Musamayiwale. Kwadzadza oyiwala ku dziko, kwadzadza oyiwala ku dziko, kuyiwala. Ndifuna tipempherere ena amene mmakonda kuyiwala iwala. Pita kumunda, ayiwala mbewu. Pita kumunda, ayiwala khasu. Kulowa nyumba, ayiwala chochitika. Kuyiwala nyumba, kuyiwala, kuyiwala, ndikuti na nyumba, kuyiwala china chilichonse, nyumba kuyiwala. Mwandimva basi? Atate, thandizani ana anu. Uyu ngoyiwala iwala, kuyiwala uthenga kuti akalalikire, kuyiwala ukampasa message amayiwala, safika nawo, kuyiwala choyenera kuchita, kuyiwala chofuna kuchita mnyumba mwake, kuyiwala kuti ngwapa banja, kuyiwala kuti ali pa ntchito, kuyiwala day ya ma interview, kuyiwala kuti akuyenera kumwa mankhwala, kuyiwala mankhwala otengekha kuchipatalako masamwa, kungumwa tsiku limodzi, kumangogona masana, kuyiwala matenda sakuchira, ngoyiwala. Atate, ndikupemphera chinzimu choyiwala out mu dzina la Yesu. Lero tikunena kuti mzimu wonama. Believer, tiombe mkota wiki ino, muvi tiuponye kumeneku. Mzimu wonama. Oh, dziko langa, dziko langa, dziko langa! Afilisti. Atayika, asokonekera matchalichi, matchalichi, chiwanda ichichi, chinzimu ichichi chonama, chinzimu ichichi, chinzimu ichichi chadzadza kudziko kuno. Kuli anthu onama kudziko kuno, kuli anthu onama achiphamaso kudziko kuno, kudziko kuno. Believer, atate, atate uponyaso muvi mba ndikudziwa dzipweteka, dzipweteka, koma dziwawe tsenetsene dzipweteka chifukwa Agidiyoni chiwanda, Agidiyoni chinzimu, chinzimu chonama chidalowa. Adapanga bwa? Baibulo unena kuti adapangana Gidiyoni atamva zimene Jehova adamgwiritsa ntchito Joshua kuti aononga Yeriko komanso mzinda wa Ai. Mantha adagwira nkunena kuti tikakhalabe kuno chonchi ifenso ationonga. Bwanji tipite tikapangane nawo, tikakhale akapolo awo, koma tioneke ngati anthu ochoka kutali. Adatenga dzimatumba dzakale, adatenga, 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 adatenga zinsapato dzakale, adatenga dzimasanza ndikuvala, ndikutenga vinyo ouma ochita kuoneka nkhungu. I mean, I mean, I mean, I mean, mikate yawo. Bible nakuti adafika kwa Joshua ngati anthu ochokera kutali, oyenda pansi, ooneka thukuta thukuta, ooneka masanza masanza. Bwanja tizovala izi tidachoka zili za nyuwani, koma zathera munjira. Tabwera kuti tidzakhala akapolo anu, amansanza, otopa, ooneka wefuwefu, koma adali around ochokera momwemo. Adabwera ndi chinzimu chonama, adabwera ndi chinzimu chonama kuti Joshua adapangana nawo pangano, koma osadziwa kuti akumpusisa. Chinzimu chonama, chiwanda chonama chadzadza ku dziko, chadzadza ku dziko. Chiwanda chonama, akhoza kuchimwa koma sichivomereza. Chiwanda chonama, akhoza kuchimwa iye koma kunamizira wina. Chiwanda chonama, savomereza tchimo lake. Chiwanda chonama, amaziphiphiriza. Chiwanda chonama, kuvala nsanza. Chiwanda chonama, kuoneka kunja kumiya koma mkati chili chigawenga. Chiwanda chonama, believer, muvi upweteka. Chiwanda chonama, padzadza zirombo za anthu zongonama, kunama, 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 kunama. Ngati ena akulira pano, adanamizidwa. Ndikulankhula pano, wina misozi lipatsaya, adanamizidwa, sadanene choonadi, adanamizidwa. Ndimafuna ndilize khwerere bodza iliyonse imene mwayichita lero, choonadi chilichonse imene mwachikwirira lero. Mwanena bodza lero kuona ngati zikuthandizani, mawa zidzadziwika, zidzazindikirika mawa. Agidiyoni adazindikirika kuti adachoka pafupi, sadachoke kutali. Agidiyoni adazindikirika kuti adampusisa Joshua. Kuteko zidzazindikirika kuti Joshua mwampusisa, zidzazindikirika kuti mwanena bodza, zidzazindikirika kuti ndinu wonama. Endakachachidziwa chimenechi, mudzakhala kapolo. Chikadzadziwika, mudzakhala kapolo. Ambiri ngonama, ambiri ngonama, akusungidwabe pamalo chifukwa chakunama, akukhalabe pamenepo chifukwa chakunama. Adachita choyipa, sadavomereze bodza. Ndimati ndilize khwerere, choonadi sichimapheka, choonadi sichimapheka. Kaukufuna kasukufuna, choonadi sungachilodze, sungachilodze, sungachilodze mpaka notavomereza kuti ndiwe Mgidiyoni wochokera around. Koma ukadzionesera ngati ngelo, chinzimu ichi chadzadza, chinzimu ichi chadzadza. Ena mudzapeza mchalichi oneka ngati wodzozedwa koma ngosadzozedwa. Chinzimu chonama, pa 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 ra pa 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 riamandoro ra pa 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 pa, kuoneka ngati mzimira wadzodza, koma ndi chinzimu chonama chadzadza. Maminister amapemphera pa mtundapo, pali dzima uneneri dzonama. Amapemphera pa mtsinjapo, pali dzima uneneri dzonama. Kunama, kunama. Mabanja asokonekera kunama, mabanja aphwasulidwa kunama, ena sazipembedzo zawo kunama, ena thawa pa ntchito kunama. Nimati ndinene, usamale, tili masiku otsiriza. Pali chinzimu chonama, chinzimu chonama, Chinzimu chonama dzikuononga zinthu, zinthu zambiri dzikuonongeka. Muli bwanji kunja kwa dziko? Ndikunena ndi mzimayi wina akupusisa, adanamisa banja, ati mkazi ndilibe, ndangochokera ku sukulu ku Malawiko kuno kudzafuna magobowa, mkazi ndilibe. Atasiya ana 7 ku Malawi kuno, ana 7. Mkazi wake weniweni ana 5, ana 2 achibwenzi, mkazi winanso ali kwawo. Onse atsanzika ndikupita ku South Africa, ndikupita kunja kwa dziko. Kandalama kakapezeka amapereka kwa mkazi wake, amaperekanso ku chibwenzi china kuti abereka ana awiri. Ndi ku South Africako akumananso ni mkazi wina, akumana ni mkazi wina kumenekonso, amaperekanso kangachepe. Ndi mkazi amene anali ku South Africa akuona ngati abambo andi anga anga, koma amangodabwa kopita ndalama sizikuoneka. Bwanja ndi sindidalandire, sindidalandire. Kunama ndi chinzimu chimene chatsatsa ichi, chinzimu chotsatsa kunama, chinzimu chonama, chinzimu chonama, sanena chonadi, chinzimu chonama, sanena zenezene, chinzimu chonama. Ndi chinzimu cha Gibiyoni, savomereza. Chinzimu cha Gibiyoni chonamisa Joshua, chinzimu cha Gibiyoni chonena kuti alibe pabanja, koma ali ndi mkazi kale. Zimene sindimati ndinene, olo mwana malero mawa zidzadziwika, olo mwana malero zidzaulika mawa. Ena kutivomereza, abusa, dzandichitikira, adandinamiza chimwala, ndilibe mkazi, koma zidaphulika, zidaphulika. Ndikunena ndi azibambo angati atakumana ndi mkazi adamuzana kuti sindabereke kale, atabereka kale ana atatu. Anawo amabwera bwanja ati uyu ndi ng'ono wanga, wanambala, ineyo ndine wachiwiri, ndiye uyuyu ngwanambala, ngwanamba 5, uyu wanamba 6, uyu wanamba 7. Ena apa akatiwa ali kuti apa, woyamba ali kuti, wachitatu ali kuti, wachinayi ali kuti? Ati adapitilira, adamwalira. Mukhoza kuona kuti spacing yathu njaitali. Angapo otsagana nane apa adamwalira 4, uyuyu mwanamba 5. Chimene mukuchibisa lero, chimene mukunama lero, chidzadziwika mawa. Umadzangodabwa ana kubwera, "Mummy, mummy, mummy, mummy." Mamuno alipo, "Mummy, mummy." Kodi mummy alipo? Nde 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 bambo akufunsa, "Mummy anu ndi ndani?" Kuti ali ku kitchen. "Mesa ndi sister anu?" "Ndani?" Ine mwana woyamba adampa bereka ine, uyu uyu adabereka ndani?" Haleluya, haleluya, hale. Bambo anu adali ndani? Ati bambo athu adali chimtengo. Adasiya mayiwa, adali achimtengo, adasiya. Haleluya. Amatumiza thandizo, mwati dress yavalai atumiza ndalama nda chimtengo, alandira ndalama zondani? Amayi dzaululika, dzili pambalambanda. Mr Chimwala kumwitana mkazi wake Nansusi, "Ndi ndani awo? Ndi ndani awa?" "Ah, inu ndinakuzani kale, mmangofunsa yokhayo khayo funso, mafunso ena mulibe. Ndakuzani kale ine, sindibwereza lero." Ati, "No, no, no, ana anena chatsopano lero. Ndi ndani awa? Ndi ndani awa?" Diso yatuluka. Haleluya. Ndakubwera, darling, pepani, pepani, ndimaona ngati sizidzadziwika. Pepani, pepani. Chinzimu chonama. Angati mudaphunzitsa amuna anu kuti simudabale, muli ndi ana kale? Angati mwaphunzitsa amuna anu kuti mulibe mamuna ku Malawi? Ena mudapitirira magobo, pano mukugona naso ndi mamuna wina mdziko la eni. Angati mwaphunzitsa akazi anu kuti mulibenso mkazi, lero mwini mkazi ku South Africa? Mabanjanso awo akukumana kunjawa akumaphunzitsana kwambiri, anthu akunamisana kwambiri. Anthu kudziko kuno, believer, kukuyenda chinzimu chonama, chinzimu chabodza. Anthu sakuvomereza chimene iwo ali. Ena mukunamizira Mulungu, atero Ambuye. Ah, ndi Ambuye edi anena choncho pofuna kukwanisa zikhumbokhumbo zanu? Ati ndi Ambuye edi? Haleluya. Taina ndimakambena ni mwana wanga, ndamandifunsa, "Daddy, pali vuto ila lonse?" Haleluya. Kuyankha kwabwino, osati Ambuye ati aa, sindikuonapo vuto, koma ngati Mulungu angalankhule, I will tell you, mudzakuuza. Kwadzuka dzaneneri dzina dzabodza zimene dzimangonena za mmutu mwawo, atero Ambuye, undipase 5000 rands, atero Ambuye, matenda ako akuti uchire undipase 10,000 rands, atero Ambuye, mundipase 500 rands. Chinzimu chonama, njala yangu mkulukutisa, njala yamphaphalisa, zimavuto zamphaphalisa, kumwamba sikudanene kuli chinzimu chonama. Believer, samala, samala. Anthu akunama kwatha masiku ano. Kunama kuti ngwamasiye koma swamasiye, kunama kuti ndi mtumiki koma si mtumiki, kunama kuti Ambuye amutuma koma Ambuye sadamtume, kunama kuti ali pa ntchito koma sali pa ntchitoyi, kunama kuti ali pa ubale ndi president koma sakudziwa naye, kunama kuti ndi Mmalawi koma si Mmalawi, kunama kuti alibe mwana koma ali ndi mwana, kunama kuti alibe matenda koma amamwa mankhwala mobisa. Zidzaululika tsiku lina, zidzaululika. Ndibwino kungolankhuliratu ndi mamwa, osati kuzembazemba. Adzakugwirani kapuli m'manja pompo, chibanja chidzatha. Ndi angati akundivomereza, busa, ndine mmodzi wa munthu onama? Mwina nkutheka mudanamiza amunanu, mwina nkutheka mudanamiza bwananu. Kunama, kunama kuti zaka zanu zambiri zili zochepa, kunama kuchepesa zaka koma zaka zili zambiri, kunama, kunama tchimo mudayichita koma simudaivomereze, kunama, kunama, kunamizira anzanu, kuwapakira anzanu. Kudziona kuti zanthu zoyipa zonama zimangonena kulubwa kakumakhala kupenga kachamba, kumaona wakuti amapanga zakuti, wakuti amapanga zakuti, kunama. Chinzimu chimene chinchoyipa kwambiri. Ndimati nene pano, chonadi sichimapheka olo mwanama. Kuti kummawa zidzakubwererani zimene mwanamazi, anthu adzazidziwa kuti ndiwe chimunthu chabodza. Anthu sadzakukhulupirira, anthu adzayipidwa nawe. Wanje ndimati ndinene, pita ukapepese kwa amene wanamizira. Ndiye chinsinsi chake, mpepese, mpepese, mpepesaso ena, ndidanama. Haleluya! Atabusa, banja anga ikhoza kutha, zinthu zisokonekera. Mulungu mzimwera akuthandize, kapeze nabusa akuthandizeni mene mungathe kufotokozera choonadi. Tipemphere, nthawi sili mbali yathu. Tikumanenso wiki yamawa Mmande. Atate, mwa mwana wanu uyu muli chinzimu chonama, samanena choonadi nthawi zonse. Uyu amaunamizira mzimu era kuti mzimu era andilankhula, mzimu era inu musadanene. Uyu ngonama, anamiza mkazi wake, anamiza mamuna wake, ali kunja kwa dziko koma kunama, saulula salary yake bwinobwino, kunama, sanenanso kuti adachokera kuti, kuti ndi nsena, amazibisa, amakhala ngati mchewa ende chimamveka chichewa chachecho chobera, inayo inayo isi isi inayo inayo. Chinzimu chonama, osakunena bwanji chisena chisena mwalamukatani angakusekenda. Chinzimu chonama chazungulira. Mbuye, ndikupemphera alape uyu mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.